Dagat man ang pagultanan, binisita kan ako Bicol Party List and Barangay Namanday sa Banwanin Bakakay sa Albay nga ni mas mairani sa mga residente an sa indang bitbit ng mga libreng serbisyong medikal. Total na 300 na bakakayanon ang nakinabang sa medical mission kan partido na pigkondusir kasuudma. Para sa residenteng si Lola Alicia Barcelona sin sinanay Mary Jane Kwa, dakulang tabang ang hatod kan partido urog na sa mga siring nindang may mga pigiinda na sa salud, alagad pigpapasipara na sa nahuli sa kawaran ng kwartang pampacheck up. Tabang na tabang ang samoya ta. Makakano na kami kang bulong. Sugabos bagang pangangay po. May makukuha may mandigdi sa bulong. Dahil na kayo magbakal. Dakulo na po ang natatabangan. Kaya urugmahon po kami mga taga-naman dahil na perming nagdidirigdisin dan magtatabang. Siyempre dahil na po kayo maduman sa banwa o ang paglaog baga po kay banwa, magastos o. Kaya grabing kaugmahan mi po na nagdidirigdi po kamo. Nagpapasalamat man si punong barangay Solomon Buaraw Jr. na napilian sa indang lugar na pagkondusirang kan medical mission o rugpa tadakula ng gad ang dara kaining katipidan sa mga residente. Sa ngaran po kan bilog na barangay council asin kan mga residente po kan barangay Namanday, taos puso po kami nagpapasalamat sa gabos po na ayuda asin ini pong mga programa na ipagpapaabot na po ito sa mga barangay. Dakulang salamat po. Parte ang aktibidad sa programang Tabang sa Salud kan partido na pinamamayuhan ni Congressman Elizalde Co asin Congressman Jill Bungalon. Tigdadarang po ang medical mission sa mga Arakinipong Island para po matabangan po sa mga tawong daing kakayahan na syempre magduman po sa sentro para magpa-check up. So dakulaon po ining tabang para sa inda na matauan nin atensyon lalo na sa mga tawo na kaipuhan, tabangan, lalo na sa mga medical assistance like so may mga hilang or so may mga komplikasyon. Mientras tanto, nakatuwang mangkan ako Bicol Party List sa pagtong asistensya and Bicol Regional Hospital and Medical Center, angat ang lahat ni Congressman Joey Sarte Salceda, LGU Bakakay, Bureau of Fire Protection as in PNP. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy.